Bueno mis amigos del canal, mire, en esta ocasión traemos esta lavadora. Aquí tenemos desensamblada esta parte. Es una Whirlpool y ya les voy a colocar, vamos a tomarle la imagen y mire, observe cómo está. ¿De qué creen ustedes que es residuo? ¿De qué creen ustedes? ¿Esto es residuo de qué? Mire, observe, ¿esto qué es? Esto es detergente en polvo, mire. Mire el detergente. Él es abrasivo, mire, se le está comiendo toda la transmisión, mire. Entonces, ya está sonando, mire. ¿Sí ese sonido? Es porque por acá, aquí tiene un sello de plástico, un sello de caucho, que es el que, como dice, su nombre lo dice, sella entre la tina. Esta latina sella con, hace el sello entre la tina y el tubo, o sea que por acá este sello no debe dejar pasar agua. Entonces ya se empieza a pasar. Entonces, por favor, les recomiendo, usen detergente líquido, porque están acabando con sus lavadoras. Estas lavadoras no son los repuestos no son de buen material, o sea, los repuestos están hechos de los materiales muy delicados, mire. Esto tiene como lana, cabello, mire. Esto es detergente. Y hay gente que me dice, Norberto, yo lo disuelvo. No usen jabón. No usen detergente en polvo, por favor. Usen jabón líquido. El detergente en polvo, pero la gente me comenta, es que en tiempos anteriores las lavadoras siempre han lavado con jabón en polvo. Mi lavadora lava con jabón en polvo, ha lavado con jabón en polvo más de 15 años. Sí, claro, tienen razón, pero es que los materiales con que estaban hechos eran tan buenos que no le afectaba, el detergente en polvo no le afectaba. Y de pronto, no sé, ahora lo hicieron más denso, con más dureza, ¿no? Entonces, usted se imagina si una lavadora que de buena calidad que se fuera comprado hace 15, 20 años, se fuera usado jabón líquido, nunca se dañaría, no se dañaría, o sea, no se le cambiarían repuestos, solamente mantenimiento, porque todas estas impurezas, todo esto, todo esto está cayendo del tubo. Vean, el tubo se corroe. Entonces lo que vamos a hacer es, vamos a hacer reparación de transmisión, que es sacar todo este tubo, cambiar este sello, cambiarle los rodamientos o las balineras, no sé cómo le dicen en su país. Valeros le dicen en México. He escuchado a los amigos de México que dicen valeros, rodamientos, valeros o en alguna dice balineras. Entonces se le cambian los dos rodamientos, se le cambia el sello y se hacen se pinta todo esto con una pintura que es buena para el óxido, ¿sí? Entonces yo por acá les voy a hacer el corte y les voy a mostrar cuál es la pintura buena para el óxido. Bueno, entonces mire, la lavadora es esta, este es el modelo. Es una lavadora una Whirlpool ya digital, pero con esta canasta, mire, observe la canasta. Todavía tiene esta canasta un poco modificada, pero es esmaltada, ¿cierto? Y el agitador, aquí la tenemos toda desensamblada, para que usted analice. Y el agitador es este. Entonces aquí tenemos el agitador. Tenemos esta lavadora. Y tenía también malo, ya les voy a comentar que tenía malo. Bueno, aquí les voy a comentar que tenía malo es este intercambiador. Pues ya estaba pasando agua, miren. Esto viene debajo y se dañó el motor este. O sea que este ya lo habían cambiado porque este es un modelo nuevo ya modificado. El modelo antiguo tenía estos conectores. Entonces el fabricante manda este aparato para adaptarlo con este adaptador. Pero ya cayó agua y se dañó este motor, no gira. Este motor no gira, entonces hay que cambiarlo. Entonces les voy a hacer un video así. Voy a hacerles una captura así. Y les voy a colocar de fondo. Entonces para que los que son técnicos pues observen cómo se ensambla, ¿no? Y los que son clientes y los que son
algunos suscriptores para que tengan ese tip. O sea, es prácticamente, ya no es una recomendación usar jabón, no es una obligación usar detergente líquido, sino es una obligación. O sea, estos productos son tan malos o tan de mala calidad o tan delicados, decimos nosotros técnicos, que ya se considera una obligación usar detergente líquido. Te vamos a dejar el video hasta acá. Entonces vamos a tomar esta así. ¿Qué tal este video? Así vamos a colocar. Listo, entonces vamos a ver el video hasta por acá.